Видза оланныд! Регионса юӧръяс «Талун» программаын. Студияын Анастасия Тюрнина. И выпускын со мый медшӧрыс. Биыд паськалӧ ӧдйӧ. Запрещено пользоваться открытым огнём. Регионса вӧръясын пыртӧма виччысьтӧм лоӧмтор режим. Вежалы копыр. Не каждый имеет возможность съездить в Троице-Сергиеву лавру. Республикаын православнӧй христиана ёна виччысьӧны Сергий Радонежскийлысь мошъяс воӧм. Нималана туйдысь. Уход, движение. Алик Гульханов аддзысьліс Эжваса спортшколаысь ныв-зонкӧд. Регионса вӧръясын пыртӧма виччысьтӧм лоӧмтор режим. Та йылысь тшӧктӧм кырымаліс республикаса юралысь. Ӧні пасйӧма регионын 90 вӧрса пӧжар 2,5 сюрс гектарын. 22-сӧ кусӧдӧма. Но лыдпасъяс пыр вежсьӧны. Эм на ыджыд пӧжар Удора районын. Сотчӧ матӧ сюрс гектар пасьта. Но бокӧ оз пет. Что касается оперативной информации, она постоянно меняется. По последним отчётным данным, за прошедшие сутки ликвидировано 17 лесных пожаров на площади более 90 гектаров. Продолжается тушение 84 лесных пожаров на площади 2896 гектаров. 22 возгорания локализовано. Угроза населённым пунктам и объектам экономики на сегодняшний день нет. Большинство пожаров находится в удалённых и труднодоступных местах, ну и поэтому это связано и со сложностью их ликвидации в первые сутки, и, как правило, удаётся их увидеть и обнаружить только благодаря постоянному авиамониторингу. Кусӧдчӧны 300 морт, тшӧтш и Архангельск область да Карелияысь. Воисны 65 парашютист, десантник, авиалесоохранаысь. Виччысьӧны нӧшта 20 кусӧдчысьӧс Карелияысь да квайтӧс Перым крайысь. Комиын би бырӧдӧмъяс кывкутӧ вӧр-ва министр Екатерина Киселевич. Вӧрӧ ветлыны йӧзлы оз позь, машинаяслы пырны тшӧтш. Тайӧ корӧмыс регионын виччысьтӧм лоӧмторъяс кадӧ. Та кындзи Комиын оз позь и пестыны би. За нарушение требований пожарной безопасности. Торкалӧмъясысь кутасны кыскыны административнӧй кывкутӧмӧ. Эм и административнӧй штраф. Ыдждаыс — морт, котыр, ас вылӧ уджалысь. Ставлы ас. Тшӧтш оз позь сотны лӧп-ёг, весиг бӧчкаясӧн. Вӧдитчыны оз позь и мангалъясӧн. Таво штрафъяс таысь содісны. Ас керка да дачаясӧ рейдъяс петкӧдлісны, мый оз быдӧн тӧдны тайӧ правилӧяс. Запрещено пользоваться открытым огнём. Открытый огонь подразумевает в себе не только, что вы развели где-то, скажем так, условный костёр, но использование мангала. Да и костёр нельзя. Да, конечно, я и говорю, что тем более костёр нельзя. Но даже мангал, как бы там смотришь, что горения-то нет, тлеет уголь. Но тем не менее, мангалом тоже нельзя. Жар да кос поводдя дырйи уна ӧзйылӧм и ас керкаясын. Тавося гожӧмын пасйӧма нин 39 пӧжар ас овмӧсъясын, 10 дачаясын. Кувсисны куимӧн, кыкӧн Изьва районын, ӧти морт Интаын. Би паськалӧмлӧн помкаыс — ёг сотӧм, чигарка пом кусӧдтӧм, пачьяс лёка ломтӧм, би приборъясӧн лёка вӧдитчӧм да челядьлӧн дзуласьӧм. Мездысьяс корӧны лоны кывкутанаӧн и пыр звӧнитны 112 номерӧ. Сыктывкарса ӧти олысь муртса эз веськав неминучаӧ. Ӧти банкысь кӧсйис босьтны уна сьӧм. И тайӧ кадӧ сыкӧд пыр кодкӧ сёрнитіс телепон пыр. И шуд вылӧ тайӧс казяліс банкса уджалысь. Стӧчджыка Ксения Мишарина. Спасибо огромное за ваш профессионализм. Да. Удачи вам в вашей служебной деятельности. Александр Бескровайныйлы козьналӧны аттьӧалана письмӧ. Мужичӧй отсаліс сувтӧдны мыж вӧчӧм. Неважӧн банкӧ локтіс клиент да кӧсйис босьтны аслас тшӧтысь уна сьӧм. Уджалысь висьталӧ, пыр жӧ гӧгӧрвоис, мыйкӧ абу бур. Повзьӧм ань век сёрнитіс телефон кузя. Вӧлӧмкӧ, сылы звӧнитӧма морт да висьтасьӧма полицейскӧйӧн. Шуӧма, мый нывбаба вылӧ панӧмаӧсь уголовнӧй делӧ. Сёрнитны банкын уджалысьяскӧд ылӧдчысь абу лэдзӧма. Сӧмын Александр вермис сійӧс сёрнитӧдны. Мы общались с ней, наверное, минут 30. Я всё-таки убедил её, что средства снимать не надо. Ми сёрнитім анькӧд матӧ 30 минут. Ме висьталі, мый сьӧм снимитны оз ков. Сійӧ вочавидзис, мый мӧвпыштас та йылысь, да петіс банкоматъяс дорӧ. Гашкӧ, кредитка вылысь кӧсйис босьтны сьӧмсӧ, но сулалыштіс да муніс. Сэк нин ме гӧгӧрвои, мый ставыс бур. И татшӧм лоӧмтор абу медводдза. Бӧръя кык вежонӧ преступникъяс ёна вывтіасьӧны. Быд пӧрйӧ думыштӧны выль пӧрйӧдлан схемаяс. Та вӧсна колӧ тӧдны, мый банкын уджалысьяс некор асьныс оз звӧнитны да оз вӧзйыны тшӧт вылысь сьӧм босьтны. А мед некутшӧм лёктор эз артмы, колӧ локны да юавны ставсӧ веськыда банкысь. Можно прийти в любое финансовое подразделение, ну, любые банки. Позьӧ матыстчыны банкӧ, тані и менеджеръяс, а кӧсъянныд кӧ веськӧдлысь тіянлы висьталас, коді звӧнитӧ да мый могӧн. Этшаджык сёрнитӧй телефон пыр тӧдтӧм йӧзкӧд да эн эскӧй налы. Медтшӧкыда мошенникъяс ылӧдлӧны пӧрысь йӧзӧс, но и томъяс тшӧтш веськавлӧны. Та вӧсна быдӧнлы колӧ лоны сюсьӧн. Преступниккӧд сёрнитігӧн кутны тӧд вылын банклысь да полициялысь тшӧктӧмъяс. Ксения Мишарина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал. 120 во сайын Петыр лунӧ Чилимдінӧ воис Петербургса университетын велӧдчысь Андрей Журавский. Россияын Европаса войвыв аскиа туялысь. Сэки сылы и мусмис Печора. Журавский йылысь память Чилимдінын бура видзӧны. Тані сылӧн гуыс, сылӧн керкаыс. Нималана землякӧс пыдди пуктӧны. Сымында пай сійӧ пуктіс район сӧвмӧдӧмӧ. Пыдіа туяліс Печора дорса муяс. Если на современную карту перенести, то получается это север Республики Коми, территория Усть-Цильмы, Усть-Цильмского района, Ижемского района, Усинск, Инта, Воркута, Большеземельская тундра. Вот эта часть, она была полностью исследована Андреем Владимировичем Журавским. Комплексные исследования, они производились совместно с его друзьями, потому что приезжал сюда он не один, со своими сокурсниками Дмитрием Рудневым, Михаилом Шпарбергом, которые на протяжении его жизни практически всё время сопровождали. Изучали геологию, изучали флору, фауну, изучали реки, записывали свои наблюдения, то, что находили они, какие-то интересные предметы, артефакты, гербарии, они всё это отправляли в научные центры в Москву, в Санкт-Петербург для дополнительного изучения. Андрей Журавский ветліс 20 сайӧ экспедицияӧ. Зілис подулавны войвыв, тайӧ абу кын куйланін, а му пытшса озырлунъяса да видз-му вӧдитӧм улӧ дась муяс. Сідз восьтіс войвылын медводдза естественно-историческӧй станция. Сёрӧнджык сійӧс кутісны нимтыны сельскохозяйственнӧйӧн. Проводились исследования по выводу каких-то культур, которые бы созревали в короткий срок в условиях севера, либо в тепличных условиях, либо под открытым грунтом. Занимались скороспелым семеноводством, изучали болезни растений. Вот как раз эти разработки, они были начаты Андреем Владимировичем Журавским. Впоследствии они и после гибели его продолжились. И опытная станция ещё очень долго была известна на территории России как вот научное учреждение, которое, так скажем, продвигает сельское хозяйство в приполярной России. Чилимдінсянь 7 километра ылнаын паськаліс посёлок, а сы гӧгӧр уна сикас быдмӧгъяса муяс. Олысьяс кутісны быдтыны кушман, капуста, брюква, свеклӧ, картупель. Печораса станциялысь кык судта керкасӧ вуджӧдісны сикт шӧрӧ. Тані ӧні и меститчӧ историко-мемориальнӧй музей. Чилимдінса гӧсьтъяслы пыр сьӧлӧм вылас воӧны важ кык судта керкаяс. Унджыксӧ кыпӧдлӧмаӧсь на 19-ӧд нэмын. Мед найӧс дырджык видзны, районын матӧ 20 во нин эм «Рӧдлӧн керка» уджтас. Татьяна Супряткиналы кыв. Со татшӧм пасъяс ӧшалӧны чилимдінсаяслӧн рӧдӧвӧй керкаяс вылын. Со тайӧ вӧлі стрӧитлӧма 1837-ӧд воын Каравановка инын. Татчӧ вӧлі волӧны вузасьны купечьяс Печора ю воссьӧм бӧрын. Медводдзаяс лыдын Каравановкаын овмӧдчисны Сергей Леонидович Мяндинлӧн пӧль-пӧчыс. Найӧс нимтісны Каравановаясӧн. Там они сеяли ячмень, рожь. Ну и в зимний период они держали ещё лошадей, оленей, и зимой они занимались извозом. По окрестным сёлам, деревням развозили, вот торговали вот этим зерном и рыбой. Керкаыс унджык местаас гортса пемӧсъяс улӧ вӧлі лӧсьӧдӧма. Ыджыд семьясӧ колӧ вӧлі уна вердны да пасьтӧдны. Без овец никак, потому что шерсть нужно было всю семью обеспечивать. Ыжъясыс уна видзисны, колӧ вӧлі уна кепысь, носки кыны. Семьяыс ыджыд вӧліс, видзисны нӧшта ыжъясыс, вӧвъясыс, мӧсъясыс. Кужисны и уджавны уна, и шойччыны, и традицияяс видзны. Мы вас приветствуем у родового дома Сениных. Это моя внучка Машенька. Она живёт в Усть-Цильме. В этом году нашему дому будет 100 лет. Надежда Григорьевна ошйысьӧ аслас озырлунӧн, пӧчыслӧн сундукъясын куйлысь сарапанъясӧн. Налӧн мичлуныс шензьӧдӧ пыр воысь гӧсьтъясӧс. Мама всё нам говорила: «Девки, меня не будет, всё берегите, всё». Мама всё говорила: «Любой предмет места не пролежит». Вот она сохранила очень много всех старинных предметов, старинных украшений. Годы пройдут, Машенька, и потом такие же будешь проводить экскурсии ты. Так что всё запоминай, что бабушка говорила. «Родовой дом» проект пансис Русь-Печорскӧй ӧтмунӧм, районса администрация да национальнӧй политика министерство отсӧгӧн. Пырӧдчыны вермӧ быд семья, коді кӧсйӧ видзны аслас рӧдлысь керка да история. Если ты заявляешься, то ты должен изучать свою родословную до очень далёкого колена, скажем так. Шыӧдчан кӧ татшӧм вӧзйӧмӧн, сідзкӧ колӧ тӧдны рӧдлысь историясӧ, ставнас весиг ылі рӧдвуж йылысь колӧ бура тӧдны. Коді волӧ Чилимдінӧ, быть кежавлӧ татшӧм керка. Ӧд сӧмын тані позьӧ пыдіа тӧдмасьны важӧ эскысьяслӧн оласногкӧд да аддзывны ставсӧ ас синмӧн. Татьяна Супряткина, Елена Красильникова, Артём Соколов, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал. Таво Сыктывкарса университетлӧн коми филология, финно-угроведение да регионоведение кафедраын виччысьӧны студентъясӧс. Таво эм бюджета 15 места. Велӧдчыны вӧзйӧны чужан кыв да литература, роч кыв да литература нырвизьын. Студент дорӧ корӧмъяс абу ёна стрӧгӧсь. Роч кывйысь ЕГЭ 40 балл, обществознаниеысь 45 балл да коми кыв да литератураысь тест, мый колӧ сдайтны ӧтуввез пыр. Сикт-грездъясӧд ветлӧдлігӧн ме тшӧкыда паныдасьла и верстьӧяскӧд, и том войтыркӧд, да, и сёрни сайын ме тшӧкыда налысь кывла сэтшӧм асьнысӧ ылӧдлана видзӧдлас, быттьӧкӧ коми кывйыс налы нинӧм оз сет водзӧ вылӧ. И мый вылыс тшупӧда тӧдӧмлун коми кывйысь налы бур аскиа лунсӧ оз лӧсьӧд. Кыдз ме пасйи, тайӧ ылӧдчана налӧн видзӧдлас. Сы вӧсна мый ме талун верма лыддьӧдлыны зэв уна йӧзӧс, кодъяс збыль помалісны коми юкӧн, филология юкӧн, да, и петісны йӧзӧ, лоины нималана войтырӧн, и талун кежлӧ найӧ нимӧдӧны миян чын республиканымӧс не сӧмын тані, миян регионын, но и мукӧд регионъясын, Россия пасьталан и суйӧр сайын. Абу ошйысьӧм ради, ме ачым збыль помалі финн-йӧгра факультет коми юкӧн. Тайӧ бур тӧдӧмлунсӧ босьтӧм бӧрын ме 20 во зілі журналистикаын, веськӧдлі «Чушканзі» журналӧн, сэсся «Коми му» газетӧн, и нёль во нин то веськӧдла Коми Республикаса войтырлӧн ёртасян керкаӧн. А нӧшта на и неважӧн бӧрйисны менӧ Общественнӧй палатаӧн веськӧдлысьӧн. Дерт, тайӧ кутшӧмкӧ пай сетіс та водзӧ сӧвмӧмӧ менам коми кыв тӧдӧмыс. Та вӧсна ме шыӧдча и бать-мам дорӧ, и велӧдчысьяс дорӧ, кодъяс помалісны таво школа, быттьӧн пырны миян коми юкӧнӧ, коми филология юкӧнӧ, сы вӧсна мый буретш тайӧ вылыс тшупӧда тӧдӧмлуныс сетас налы бур аскиа лун. А колана документъяс позьӧ вайны либӧ ыстыны университетӧ июль 16-ӧд лунӧдз. А Ухтаын наградаяс сетісны медальӧн школа помалысьяслы. Таво муниципалитетса велӧдчанінъясын 35 зарни медаль да 25 эзысь. Традиция серти нин кыпыд гаж вылӧ ныв-зон воисны мам-батькӧд. Это заслуга и ваших родителей. Тайӧ тіян мам-батьлӧн вермӧм, найӧ тшӧтш мӧвпалісны тіян вӧсна. Велӧдысьяслӧн удж, найӧ тӧдӧмлунъяс сетісны. Таво зарни медаль босьтӧм могысь коліс помавны школа витъяс вылӧ, босьтны ЕГЭ-ысь 70 балл, роч кыв, профильнӧй математика, бура сдайтны бӧрйӧм предметъяс. А эзысь медальяслӧн кык четыреысь абу унджык, мукӧдыс пять. ЕГЭ-ысь 45 балл, поступитігӧн медальяс сетӧны содтӧд баллъяс. Информатика 98, почти 100. Математика 98 балл, информатика 86, роч кыв 91, ставнас 275 балл. Ставыс тайӧ отсалас, кута пырны политехӧ, содас 10 балл. Лыдпасъяссӧ урчитӧ ачыс вуз, юӧръяссӧ позьӧ аддзыны налӧн сайтъясысь. Республикаын православнӧй христиана ёна виччысьӧны Сергий Радонежскийлысь мошъяс воӧм. Став Россияса крестнӧй ходыс заводитчис юнь 12-ӧд лунӧ и мунас октябрь 7-ӧд лунӧдз. Став страна вермас копыртчывны вежалы. Регионса юркарӧ вежа пасыс воас июль 16-ӧд лунӧ. Висьталас Елена Кононова. Роч муын медся пыдди пуктана вежаяс пиысь ӧти, Сергий Радонежскийлӧн сісьмытӧм шой Сыктывкарӧ ваясны июль 16-ӧд лунӧ, буретш преподобнӧйӧс казьтылан лун водзын. Июль 18-ӧд лунӧ Енлы эскысьяс пасъясны вежа шойлы 600 во тырӧм. Юркар да республикаса мукӧд районса олысь вермасны инмӧдчывны вежатор дорӧ лун кык мысти нин. Важность, наверное, в первую очередь в том, что не каждый... Тӧдчана сійӧ, мый оз ӧд ставныс вермыны ветлыны Троице-Сергиев лавраӧ. И кор сісьмытӧм шойсӧ вайӧны тэнад карӧдз, эм позянлун вежалы кевмысьны, юксьыны сыкӧд майшасьӧмӧн, шыӧдчыны сы дорӧ отсӧгла, и быттьӧ сійӧ матынджык тэ дорӧ. Коми му тупыда йитчӧма Сергий Радонежскийкӧд. Буретш сылӧн уна велӧдчысь тані котыртісны монастыръяс. Но много совершил чудес преподобный. Преподобнӧй Сергий уна дивӧ вӧчӧма. Тӧдса, мый сійӧ ёртасьӧма ошкӧд. И ставныскӧд зільӧма овны лада, зыксьытӧг. Ачыс бурдӧдӧма ӧксыясӧс. Ветлӧдлӧма подӧн, велӧдӧма йӧзӧс бурӧ. Быд нэмын, весиг кор Енлы эскысьясӧс чорыда дзескӧдӧмаӧсь, йӧз пыр ветлӧдлӧмаӧсь вежа инъясӧ, медым копыртчыны да кевмысьны вежалы. Ӧти иныс татшӧм Троицкӧй Сергиев лавра, кӧні буретш меститчӧ Сергий Радонежскийлӧн сісьмытӧм шой. Буретш сэтчӧ православнӧй мир пасьталаысь локтӧ уна сюрс паломник. Вежа сісьмытӧм шой лыддьысьӧ ён вынаӧн. Мы ездили в паломническую поездку через Суздаль. Ветлім Суздаль пыр Сергиев Посадӧ. Сыӧдз менам вӧліс зэв ён аритмия. Колӧ вӧлі мунны либӧ Сергий Радонежскӧй дорӧ, либӧ кардиоцентрӧ. Век жӧ муні лавраӧ. Муні чӧж, мучитіс аритмия. Но кор локтім Троицкӧй соборӧ, кӧні Сергийлӧн сісьмытӧм шойыс, инмӧдчи, асывнас даръяси и бурді. Это тоже такая чистая, чистая атмосфера. Это кажется... Сэні быттьӧ мӧд мир, ставыс сӧстӧм. Йӧзыс сэтчӧ локтӧны и асьнысӧ кылӧны мӧд йӧзӧн. Ми тані тшӧтш виччысям, мый тадзи жӧ лоӧ. Тайӧ сетӧ позянлун эскыны войтырлы, мый найӧс Енмыс эз эновт, мый эз эновтны вежаяс, найӧ кевмысьӧны миян вӧсна. Сергий Радонежскӧйлысь пырджык корӧны, мед миян страна сӧвмис-бурмис. Кевмӧны видзны челядьсӧ лёкысь, корӧны отсавны велӧдчӧмын. Сійӧ дорйӧ ёрдын торксьӧмысь. Это один из главных покровителей молодёжи, студентов, тех, кто учится. Тайӧ вежаыс видзӧ медводз студентъясӧс, кодъяс велӧдчӧны на. Сергий Радонежскӧй томъясӧс велӧдӧ муслунӧ. Миян уна вежа эм. Но ӧткымынъясыс ёнджыка пыдди пуктӧны. Миян семьяын буретш тайӧ вежалы ёнджыка кевмысьӧны. Тӧдчана сійӧ, мый оз ков мунны Сергиев Посадӧ, медым кутчысьлыны вежа дорӧ. Тайӧс позьӧ вӧчны тані. Шойыс вежа Троича лунсянь кытшовтіс уна нин кар. Ставнас ыджыд программа серти кӧсйӧны пыравны роч православиелӧн 50 епархияӧ. Татшӧм аслыспӧлӧс креста мунӧмыс лоӧ 30 сюрс кузьта километра. Елена Кононова, Владимир Кривцун, «Юрган» телеканал. Сійӧ дорйис Жан-Клод Ван Дамм, Алла Пугачёва да Жерар Депардьеӧс. Ме Олег Гульханов йылысь. Комиысь морт вӧлі уна кодзувлӧн охранникӧн. Снимайтчис матӧ 50 фильмын, петкӧдчис каскадёрӧн. Регионӧ волігӧн сійӧ аддзысьліс Эжваса спортивнӧй школаысь ныв-зонкӧд. Павел Королёв тӧдмасис нималана Гульхановкӧд. Мельница, кочерга, бросок накатом. Олег Гульхановлӧн кывъяс серти, вермасьысьяслӧн тайӧ да уна мукӧд приёмыс сылы ёна ковмылісны киноын снимайтчигӧн. Том спортсменъяскӧд аддзысьлігӧн Олег юксьӧ спортын вермӧмъясысь гусяторъясӧн. Колӧ пасйыны, мый татчӧс спортшкола быд во сетӧ республикалы страна первенстволысь вермысьӧс либӧ призёрӧс. Но челядьлы зэв жӧ тӧдчана актёр да медводз ыджыд опыта спортсменсянь ышӧдӧм. Говоря... Федеральнӧй тшупӧдын быд во миян 10-20 спортсмен шедӧдӧны рытыв-войвыв кытшын вермӧм. Тайӧ весиг призёръяссӧ ог лыддьӧй. Ӧні ёна виччысям, кор миян быдтас петас мирса тшупӧдӧ. Кольӧм во миян спортсмен вермис эськӧ петкӧдчыны Европа тшупӧдын, но ковид вӧсна ордйысьны эз артмы. Олег Гульхановӧс тӧдмӧдӧны и спортшколалӧн выль залӧн. Некымын во сайын на тані вӧлі улӧс пызан иналысь вузасянін. Но спортсмен, тренер да Эжва районса администрациялӧн зільӧмӧн ӧні тані котыртӧны самбо да тхэквондоысь тренировкаяс. В 19-м году школе было доведено порядка 9 миллионов рублей, был закуплен инвентарь. 19-ӧд воын школалы сетісны 9 миллион шайт. Ньӧбим колана инвентарь, матъяс, кучкалан мешӧкъяс да тренажёрнӧй залӧ гантель, штанга. Тайӧ сетіс миян позянлун медавны выль тренеръясӧс да, дерт жӧ, ышӧдны унджык Эжваса олысьӧс ёртасьны спорткӧд. Защита от оружия, например, да, как кино просто покажу. То есть движение, мотор, начали. И, например, колющий, неважно. То есть движение всегда, вот линия атаки, хорошо. Оп, движение. Вот у него нож здесь. Раз, удар. И уход, то есть уход, движение. И выходы, выходы. Вот рукой, видите, я прижимаю. А со тані Алик велӧдӧ дорйысьны Эжваса 30-ӧд школаын велӧдчысьясӧс. Но тані быдӧн асьсӧ кужӧ дорйыны. 20-ӧд воын школа пырӧдчис «Самбо в школу» ставроссияса уджтасӧ. И сійӧ кадсяньыс челядь песӧны вир-яйсӧ оз сӧмын физкультура урокъяс дырйи, но и самболӧн залын. Дона спорт эмбур оз ков, колӧ сӧмын форма да вермасян ковёр. У нас ковёр появился уже как третий месяц. Куим тӧлысь сайын миянлы вайисны вермасян ковёр. «Единая Россия» ютыр ньӧбис сійӧс миянлы, медым ми вермим збыльмӧдны та уджтассӧ. Та школаас матӧ 200 ныв-зон босьтӧны самбоысь тӧдӧмъяс. Уджтассӧ збыльмӧдам и Сыктывкарса школаясын, но эм на кытчӧ паськӧдчыны. Алик Гульхановлӧн кывъяс серти, сійӧ быдмыліс детдомын, та вӧсна олӧмын гырысь вермӧмъяс сылӧн артмис шедӧдны медводз спорт да тренеръяс отсӧгӧн. На лыдын эмӧсь и Сыктывкарса олысьяс. Буретш найӧ тренируйтісны Аликӧс, кор сійӧ оліс Комилӧн юркарын. Первые шаги в борьбе, в вольной, в самбо. Самбо, вермасьӧм, киӧн косясьӧмысь медводдза воськовъяс ме вӧчи буретш тані. И киноын став рольяс топыда йитчӧмаӧсь спорткӧд. И дерт жӧ, муӧдз копыр менам тренеръяслы, кодъяс залын вӧчисны меысь тӧлка мортӧс. Таӧдз Алик Гульханов аддзысьліс нин Сыктывкарса боксёръяскӧд да Ухтаса детдомысь ныв-зонкӧд. И буракӧ, кинолӧн кодзувкӧд тайӧ абу на бӧръя аддзысьлӧм. Актёр кӧсйысис тшӧкыдджыка волывлыны гӧститны Сыктывкарӧ. Павел Королёв, Артём Соколов, «Юрган» телеканал. И тайӧ здук кежлӧ миян ставыс. Аттьӧ видзӧдӧмысь. Аддзысям.